104e anniversaire de l'armistice du 11 novembre 1918. Armistice victorieuse pour la France et ses alliés après 4 années de combats meurtriers face à l'Allemagne et aux empires centraux. Il n'est pas une ville, pas un village de France qui ne garde, gravé dans la pierre d'un monument aux morts, le souvenir de ceux qui sacrifièrent leur vie pour la patrie et la liberté. L'écho du clairon vient d'annoncer la fin d'un conflit qui a éprouvé le monde et décimé les hommes. La fureur du canon s'est enfin tue, couverte par une immense éclat de joie. 11 novembre 1918, il est 11h, c'est l'armistice. Pour des millions de soldats venus du monde entier, c'est la fin de 4 terribles années de combat. Le soulagement est intense. Ils pensaient que ce serait bientôt fini, qu'ils reviendraient pour les vendanges. Ils ne pensaient pas que la guerre durerait si longtemps. Pendant 4 années, les obus ont tout détruit. Les paquebots ont coulé, les avions se sont écrasés et les maisons se sont écroulées. Les canons et les baïonnettes ont massacré, mutilé et défiguré les soldats. Dans chaque famille, des veuves, des orphelins, des pleurs et du désespoir. Aujourd'hui, souvenons-nous et gardons une chose en tête. Plus jamais ça. Dans l'enfer de Verdun, le 27 avril 1916, depuis 3 jours, les canons tirent sans interruption et les obus qui explosent près de notre tranchée laissent d'énormes cratères qui défigurent chaque parcelle de terre. En moi, rien que de la peur et de la tristesse. J'ai vu trop de vies s'en aller et trop de vies foutues pour les blessés qui rentrent défigurés. J'ai peur de mourir. J'ai peur de ne jamais revoir les champs de blé dorés par le soleil et les prairies fleuries de coquelicots. J'ai peur de ne plus entendre le chant des cigales et la douce musique du ruisseau en bas de la colline. J'en ai assez de ne pas être là pour guider les enfants, de ne plus caresser leurs cheveux soyeux, assez de ne pas entendre leur rire et de les laisser grandir sans les voir sourire. La guerre ne sert à rien, elle emporte les fils, les maris et les pères dans un pays d'horreur d'où ils ne reviendront pas. Ma chère Julia, si tu savais comme tu me manques, et seul l'amour que j'ai pour toi me permet d'oublier les horreurs de cette vilaine guerre. Combien d'amis sont partis et ne reviendront plus. J'entends leur rire et puis soudain plus rien. Rien qu'un grand silence. Tu sais, la tranchée, c'est un lit de boue où se promènent des rats et des poux. Pour oublier la douleur, ils nous font boire de l'alcool. Après, ils nous demandent de retourner au combat alors que nous tenons à peine debout. Le chant d'honneur, comme ils disent, ce n'est pas un chant, c'est seulement un tapis de souffrance, des corps en ruine et des cœurs brisés. Je pense à toi et cela m'aide à tenir le coup. Affectueusement, ton Clément. Des dents. Écoutez le silence, plus aucun bruit debout, aucun bruit du canon. Bientôt, nous n'entendrons que le son du clairon fêtant au chant d'honneur le jour de la délivrance. Fini tous ces combats, fini cette violence, nous sortons de l'enfer, nous quittons son chaudron. Nous allons prendre un quart de levain du vigneron pour fêter la victoire et les enfants de France. Trop de nos compagnons ont vu leur sang couler, trop de femmes ont dû voir leur futur s'écrouler. Trop long fut le chemin de notre sacrifice. Soldats, écoutez le silence. Priez pour les enfants qui sont morts pour la France. Il faudra que ce jour vous fêtiez l'armistice, auteur inconnu.